69 avant Jésus-Christ. L'Égypte s'endort sous un ciel lourd. Les reflets doux de la lune illuminent le bleu saphir du Nil. Un parfum chaud de jasmin monte jusqu'au palais d'Alexandrie. La terre des pharaons vient de donner naissance à Cléopâtre. En ces temps troublés, la jeune souveraine, belle à damner les dieux, porte les espoirs de tout un peuple. Mais à la mort de son père, jalousée par une cour avide de pouvoir, elle doit fuir. Son jeune frère Ptolémée veut régner seul. Résolue à reconquérir son trône, Cléopâtre va chercher l'aide de César. Le zéphyr, porteur de nouvelles, souffle sur la terrasse du palais d'Alexandrie. César ignore encore ce que ce vent s'apprête à lui révéler. Cette nuit, Cléopâtre porte en elle son destin. Nous arrivons. Encore un effort, plus que quelques pas. Tenez bon, je vous en prie, tenez bon. Halte! Que transportez-vous là? Je suis porteur d'un présent de la reine d'Égypte, la grande Cléopâtre, pour le puissant César. Un présent, dis-tu? Te moquerais-tu de moi? Personne ne dérange César en pleine nuit. Alors pose ton tapis à terre et va-t'en. Nous avons reçu l'ordre de déposer cette offrande au pied du grand César, en personne. Qui es-tu? Je suis Charmion, fidèle au service de ma reine. Et voici Apollodoros de Sicilien. Mais toi, qui es-tu? Je suis César. Toi, César, Oui. tu en es une copie bien fade. Même aveugle et sourde, je saurais le reconnaître entre mille. Range ton arme, idiot. Charmion, dis-tu. C'est donc toi la grande prêtresse d'Alexandrie. Dépose cette offrande. Je suis César. Puissant César, éloigne tes gardes. Il risquerait de ternir l'éclat de ce cadeau. Avant de te laisser franchir cette porte, je dois m'assurer de ta loyauté, grande prêtresse. César, fais-moi confiance. Je n'ai qu'une parole. Ma loyauté est sans faille. Brutus, laisse-nous. Permettez-moi de dérouler toute l'Égypte à vos pieds. Tous nos rêves se retrouvent un jour sur le chemin qu'on a tracé. Mais les pages de ce livre, on les vit bien avant qu'elles s'écrivent. Peur de rien, j'ai peur de personne, que chacun s'en tienne à ce que je donne. Peur de rien, j'ai peur de personne, que chacun s'en tienne à ce que je donne. Je sais bien moi ce qui me va, je
revient. Je sais bien moi ce qui s'en va. Je ne veux rien que ce qui est à moi. Quelle assurance! Je suis impressionné. Je ne m'attendais pas à autant de fantaisie. On m'a dit que tu aimais le courage et l'audace. Oui. Le courage a du génie. Et l'audace fait les rois. César, c'est ton soutien que je viens chercher. Je suis en danger. Mon frère, Ptolémée, veut ma mort. J'ai besoin de toi. N'aie crainte. Tu es désormais sous ma protection. César, Ptolémée Potin demande à te parler. Justement, qu'ils entrent. Mais tu oses revenir, traîtresse! C'est un complot! Grand César m'a sûrement! Elle est prête à tout pour prendre le pouvoir, elle n'hésitera pas à te tromper! À utiliser la torture et même le poison, mais honte sur toi, femme sans honneur! Petit Ptolémée, tes paroles sont vraiment indignes d'un roi. Brutus! Pardonne-lui, César. Il est impulsif et se laisse emporter par ses émotions. Assez! En tant qu'exécuteur du testament de votre père, j'ordonne que vous vous conformiez à ses vœux. Ptolémée, tu épouseras ta sœur Cléopâtre et tu régneras avec elle. Si tu refuses, tu ne seras plus placé sous ma protection et tu quitteras le palais. Je te rappelle que tu n'es roi que par la volonté de Rome. Mais je respecte Rome! Je t'ai même livré la tête de Pompée! Tais-toi! Mais... Voyons, sèche tes larmes. On ne pleure pas le jour de son mariage! Tu risquerais de faire déborder le Nil. Très bien, très bien, très bien! Je promets de respecter les traditions, ma chère sœur. Tu peux compter sur ma fidélité. Organise ce mariage selon tes désirs. Nous le célébrerons dans la salle de la déesse Isis. Non! Dans la salle aux 1000 voiles. Isis! 1000 voiles! Je veux des musiciens, des danseurs, des acrobates, je veux que ça brille partout. L'Égypte doit savoir que nous régnerons ensemble, main dans la main. C'est
écrire un trait sur le passé, mon cœur n'en pouvait plus. T'imagines ce jour où je te retrouverai, mes yeux de joie vont se noyer d'avoir trop attendu. La nuit pour la fête et le temps à rattraper, et je veux chanter pour toi. Lève ton verre au pardon et à la joie, fort et fier de notre amour retrouvé, sœurs et frères dans ce que l'on va partager, toi et moi. Main dans la main, on avance ensemble, nos regards tournés dans la même direction, puisqu'on s'aime et puisqu'on se ressemble. La légende se souviendra de notre union, ne détruira jamais vraiment les liens du sang. Je suis ton frère, je ferai pas longtemps sans le. Bientôt tu te retourneras et je me vengerai. Un couteau dans ton dos et un dernier baiser. Je veux chanter avec toi. Lève ton verre à la confiance, à la foi, fort et fier de nos nouveaux intérêts. Sœurs et frères, puisqu'on devra tout partager, toi et moi. Main dans la main, on avance ensemble, nos regards tournés dans la même direction, puisqu'on s'aime et puisqu'on se ressemble. La légende se souviendra de notre union. La légende se souviendra de notre union. Juste toi et moi, tu peux compter sur moi. Juste toi et moi, que le monde entier voit. Toi et moi, c'est une seule et même voix. Et de toi à moi, la famille ne ment pas. Main dans la main, on avance ensemble, nos regards tournés dans la même direction, puisqu'on s'aime et puisqu'on se ressemble. La légende se souviendra de notre union. Main dans la main, on avance ensemble, nos regards tournés dans la même direction, puisqu'on s'aime et puisqu'on se ressemble. La légende se souviendra de notre union. Toi et moi, tu peux compter sur moi. Juste toi et moi, que le monde entier voit. Toi et moi, c'est une seule et même voix. Et de toi à moi, la famille ne ment pas.
César, Marc-Antoine demande à te parler. César est occupé. Qu'il entre. Pourrais-je m'entretenir avec toi? En privé. Quel est l'objet de ta visite, Antoine? Dormez bien, César. Les jours à venir seront durs. César, où que tu sois en ville, la tension est palpable. Si tu n'agis pas au plus vite, nous devrons affronter l'insurrection populaire menée par Potin. Écoute-moi. Il faut rassembler les légions et défiler avec les souverains dans toute la ville pour apaiser les tensions. Mais si la guerre éclate, nous serons contraints de riposter. Et de brûler la flotte égyptienne. Soyez sans crainte. La réconciliation de Cléopâtre et de Ptolémée rétablira l'ordre et la stabilité du pouvoir en Égypte. Tu devras annoncer et organiser toi-même les noces pour offrir au peuple une image bienveillante de Rome. Oui. Et Cléopâtre saura régner avec intelligence et ténacité. Elle semble avoir une forte attraction sur toi. Cette femme m'a conquis. Une passion grandissant nous unit. Une passion qui pourrait nuire à ta réputation. Tu es marié. Ne l'oublie pas. Sa réputation. Mon mariage est stérile. Je ne peux même pas avoir l'héritier que j'espère. Et ça, tout Rome le sait. Et le Sénat verront cela une trahison. Tu connais les valeurs de Rome. C'est moi qui impose les valeurs de l'Empire. Bien. Nous quitterons Alexandrie après la cérémonie. Qu'y a-t-il de plus beau que ce jour-là? Qu'y a-t-il de plus fort que de bagotois? Je ne vois pas. Lui dit-il qu'elle est belle et plus que ça? Lui dit-elle qu'elle est reine et qu'il est son roi? Je ne sais pas. Un mot tendre, un mot qui les rend complices, un regard entre eux qui se glisse. C'est un jour gravé à jamais, c'est un jour qui se doit être parfait. Ils sont la lumière, ils sont les gardiens de l'éternel, comme le soleil sur l'avenir du monde. Et moi je suis leur ombre, de l'ombre à la lumière. Qu'y a-t-il de plus beau qu'écrire l'histoire? Qu'y a-t-il de plus grand qu'en être la mémoire? Je ne vois pas. Saura-t-il l'emmener au plus haut rang? Saura-t-elle faire de lui l'homme qu'elle attend? Qui sait vraiment? Ils avancent pour qu'un chemin s'accomplisse, qu'un immense destin les grandisse. C'est le jour où commence un rêve, c'est le jour où tous les regards se lèvent. Ils sont la lumière, ils sont les gardiens de l'éternel, comme le soleil sur l'avenir du monde. Et moi je suis leur ombre, de l'ombre à la lumière.
Le festin! Le festin, j'ai faim! Pardonnez-moi d'intervenir de la sorte, mais j'apporte de bien tristes nouvelles. De quoi parles-tu, Apollodorus? Avance et explique-toi. Ma reine, la guerre a plongé le pays dans la misère et la pauvreté. Cesse d'importuner ainsi les souverains avec tes balivernes. Tais-toi, Potin, laisse-le parler. Le grand incendie a dévoré nos greniers. Le peuple meurt de faim. Les crues du Nil sont insuffisantes et les prochaines récoltes seront bien maigres. Plus aucun paysan ne peut acquitter l'impôt. Ma reine, l'Égypte tout entière est au bord de la ruine. Ah, mensonge! Tu ne cherches qu'à semer le trouble. Le peuple doit servir la cause et ses souverains. Telle est la devise de l'Égypte. Quelle hypocrisie! Garde! Non! Laisse-moi faire, César. Il s'agit de mon peuple et de mon pays. Le peuple a besoin de retrouver confiance et de croire à nouveau en l'Égypte. J'ordonne que des impôts et des emprunts forcés soient levés auprès des hauts dignitaires du royaume. Tu oses ordonner? Moi vivant, personne, et je dis bien personne, ne touchera aux biens et privilèges des Égyptiens. Mais lâche-moi, Potin, tu me fais mal! Mais... Toi, qui n'as vécu que de privilèges, de conspirations et d'intrigues, c'est toi qui as mené ton propre pays à la désolation. Mais qui a déclenché la fureur du peuple égyptien en pillant nos richesses? Qui a cru que nous nous laisserions asservir de la sorte par l'occupant romain? Qui a anéanti ce que nous avions de plus précieux, la grande bibliothèque d'Alexandrie? Qui est prêt à vendre son corps? Arrêtez-le! Mais, Ptolémée, mais fais quelque chose! Mais tu ne peux pas laisser un Romain décider de mon sort! Avant que tous les sphinx d'Égypte n'anéantissent le royaume! Tu ne seras plus qu'un lointain souvenir! Les ordres de César sont les miens. Non! Maintenant que l'ennemi est maîtrisé, nous devons partir. Ptolémée, tu nous accompagneras. Rome s'impatiente de mon absence. Et il me tarde de vous faire découvrir toute la grandeur de mon empire. Charmion, prépare notre voyage. Emporte mes effets les plus somptueux. Rome nous attend. Regardez sans perdre la raison. Derrière l'horizon, devant nous des milliers de visages, devant nous des millions de présages. Derrière nous ceux qui nous mentent, derrière nous ceux qui nous mentent. Suivre les étoiles, les lignes de nos mains, un dernier regard au lointain sur nos terres. Ailleurs, sous le soleil de la rose, ailleurs, c'est nos cœurs qu'on dépose. Ailleurs, sous le soleil de la rose, ailleurs, il y a nos rêves qui reposent. Peu importe tous les mauvais présages, on survivra à tous les naufrages. On est guidé par le soleil, oui, par le soleil. Devant nous des milliers de visages, devant nous des millions de présages. Derrière nous ceux qui nous chantent, derrière nous tous nos enfants. Suivre chaque rive, traverser les déserts, une goutte suffit pour étancher nos rêves. Ailleurs, sous le soleil de la rose, ailleurs, c'est nos cœurs qu'on dépose. Ailleurs, sous le soleil de la rose, ailleurs, il y a nos rêves qui reposent. Sous le soleil. Wouh! Ailleurs, sous le soleil de la rose, ailleurs, il y a nos rêves qui reposent. Peu importe tous les mauvais présages,
Veni. Vedi. Vici. Allez, César! César impérator! César, tu reviens à Rome couronné de nouvelles gloires. Nous te nommons dictateur du peuple romain. À vie. Ton nom sera inscrit au fronton du temple de Jupiter. C'est la plus juste reconnaissance de tes victoires et de ton triomphe. Nous avons décidé de placer dans ce temple ta statue. Comment me représente-t-elle? Tu y conduis un char somptueux. Nous l'avons tous signé. Acaius Julius César, demi-dieu. Ave César! César impérator! Je suis César. Je ne suis pas roi. Mais je vais changer Rome. Je vais changer le monde. Je veux que tout mon empire vive au même rythme. Je ramène d'Égypte un trésor fabuleux. Le temps. Cicéron présente à toute l'assemblée cette merveille. C'est une révolution! Oui, une révolution! Le calendrier romain sera désormais solaire et non plus lunaire. Il sera basé sur le cycle des saisons, c'est-à-dire sur la période de rotation de la Terre autour du Soleil. Ainsi, l'année comptera 12 mois et 365 jours. Ton nom sera attaché à ce calendrier. Pour toujours. Jusqu'à la fin des temps. Rome le doit à la reine d'Égypte. Non! Rome ne doit rien à personne, sinon à son seul et unique maître, Jules César. Cicéron. Sans Cléopâtre, je n'aurais jamais pu changer l'avenir du monde. y a des descentes si lentes qu'on ne voit pas qu'elles nous manquent. Marche après marche, j'ai remonté la pente. J'ai pris les places vacantes. Marche après marche, on va jusqu'à l'impasse. Si on trouve pas sa place, marche après marche, et ça passe ou ça casse. Je ne veux pas qu'on m'efface. Jour après jour, j'ai rien laissé tomber, j'ai rien laissé passer. Jusqu'à l'amour, je me suis tenue au quai à la force des paliers. Une femme d'aujourd'hui, je suis d'ailleurs ici. Une femme qui se dévoile et qui suit ses envies. Une femme aujourd'hui, je vis sans faire de compromis. Mon cœur est tout à moi, mon corps n'est pas soumis. Une femme d'aujourd'hui.
Jouer des apparences Et tout faire pour être belle. Déjouer l'évidence Que personne n'est éternel. Seul on rêve à des jours, une nuit meilleure. Mais seul on le devient. On le demeure dans son cœur. Tout est tellement éphémère, fragile comme l'amour. Un jour faste, un jour amer. Tout se perd jour après jour. N'est pas comme dans un rêve, comme on croit tout feu, tout flamme. Les voilà jour se lève, car tout se fane et tout s'achève. Jouer l'indifférence Pour mieux tirer les ficelles. déjouer les avances. Et les pièges artificiels. Seul on pleure sur les jours, une nuit meilleure. Et seul on se souvient. Et En douceur, on en meurt. Tout est tellement éphémère, fragile comme l'amour. Un jour faste, un jour amer. Tout se perd jour après jour. N'est pas comme dans un rêve, comme on croit tout feu, tout flamme. Les voilà jour se lève, car tout se fane et tout. le temps est au désir. Et se laisser désirer. S'attendre à tous les plaisirs. Au charme s'envoûter. Et demain on verra grandir le fruit que j'aurais porté. Pour lier, les conjuguer, nos Tout est tellement éphémère, fragile comme l'amour. Un jour faste, un jour amer. Tout se perd jour après jour. N'est pas comme dans un rêve, comme on croit tout feu, tout flamme. Mais voilà jour se lève, car tout se fane, tout s'achève. Tellement, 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 tellement. Et tellement éphémère, car tout se fane et tout s'achève. César est allé trop loin. Et cette égyptienne méthodieuse. Cela fait bien longtemps que je ne peux plus supporter leurs parades arrogantes. Leur vanité gâche tout mérite. Mais pourquoi craignez-vous Cléopâtre? C'est une étrangère. Ah, vous percevez donc l'étranger comme une menace. César a fait ce qu'il devait pour Rome et pour sa grandeur. César se comporte à Rome en monarque absolu, se laisse aduler comme une divinité. Mon cher Octave, lors de son triomphe, Cicéron a entendu la voix du peuple crier « Tu es roi! Tu es roi !» Et César a laissé dire « Rêve-t-il de devenir aussi tyrannique que ces rois de l'Orient ?» Il n'y aura pas de monarque à Rome! Les rois excitent l'oppression et provoquent la cruauté. Il affirme même qu'il peut avoir toutes les femmes qu'il désire, à commencer par cette vipère du Nil. Lépide, qu'en penses-tu? La polygamie est contraire aux lois de Rome. César ne tient pas compte de nos opinions. Alors pourquoi l'avoir porté aussi haut si c'est pour le fustiger de la sorte? Lui qui nous considère, toi et moi, comme ses fils adoptifs.
Avec tous les ennemis qu'il se fait, il doit avoir du mal à dormir. Nombreux sont ceux qui rêveraient de lui planter un couteau entre les côtes. Cassius, tu sais très bien que si l'on touche à César, c'est tout Rome qui saignera. Être là quand l'espoir baisse les bras, être frère face au destin, lever la tête enfin. Je jure qu'à main nue s'il faut le faire, nous referons la terre demain, pierre après pierre. Je t'en fais le serment. De chair et de sang, croix de bois, croix de fer. De chair et de sang, là je t'en fais le serment. On le sait, quand les jours sont liés, comme les nôtres à l'amitié, rien ne peut les changer. Je jure que nous marcherons ensemble, si loin que le futur nous bâtira des temples. Je t'en fais le serment. De chair et de sang, croix de bois, croix de fer. De chair et de sang, là je t'en fais le serment. Et rien ni personne ici-bas ne pourra briser notre César. Cléopâtre, que fais-tu ici? Aucune femme n'est autorisée à pénétrer dans nos camps. Mon dictateur, dois-je obéir à tous tes ordres? Seuls les citoyens romains y sont tenus. Mais il n'empêche que ta place n'est pas ici. Mon cher Octave, ma place est où je désire qu'elle soit. Quelle insolence! César, j'ai à te parler, puisqu'il n'y a qu'ici que je puisse espérer te voir. Arrête tes sarcasmes, veux-tu? Et retire-toi. La solitude me pèse, César. Rome m'ennuie terriblement. Ici, tout n'est qu'affaire de politique et de conquête. On dirait que cultiver son esprit et étudier la pensée humaine est totalement banni. La lumière d'Alexandrie me manque. Tiens, la puissante Cléopâtre serait-elle vulnérable? On en serait presque touché. Et où que j'aille, je sens une hostilité insupportable à mon égard. Lâche-la! N'oublie pas que tu es mon invité, et pas celle de l'État romain. Mais c'est très clair, César. Comme il est très clair que je ne suis plus à tes yeux qu'une image exotique. Mais tu te trompes. Je sais que je ne peux pas être présent comme tu le souhaiterais. Mais les affaires de l'État m'accaparent, tu le savais. Et tu dois le comprendre. César a fait de toi une déesse vivante, certes. Mais en te faisant venir à Rome, il a donné le bâton à tous ses ennemis. Assez! Il a raison.
Un politicien plus habile que toi s'en serait abstenu. Ah! Mais sachez-le tous, César n'aura pas à souffrir de mon ombre plus longtemps. Je rentre en Égypte. Ptolémée? Mais de quoi parles-tu? Ton indifférence ne me laisse pas le choix. Reste. Traverser de longs déserts, nous relever à bras le corps, quand parfois tout reste à refaire, être seul face au dehors, entendre ce qu'on dit de moi, le pire du mal, l'éloge du bien, laisser derrière moi les pas d'un homme à l'ultime destin. Est-ce que cela me touche vraiment? Ce qui me touche, c'est toi et le bruit de tes pas. Ce qui fait mal, c'est toi quand tu es loin de moi. Ce qui me brûle, c'est ta peau quand d'autres en rêvent trop. Ce qui fait peur, c'est tes envies quand je n'en fais plus partie. Autour des ombres infidèles, risquer ma vie à chaque instant. Et pendant que d'autres sommeillent, gagner du terrain et du temps. Traverser de longs déserts, me relever à bras le corps. Parfois tout reste à refaire, être seul face au dehors. Est-ce que cela me touche vraiment? Ce qui me touche, c'est toi, et le son de ta voix. Ce qui fait mal, c'est tes bras, qui s'ouvrent à d'autres que moi. Ce qui me tue, c'est ton cœur, ces battements me leurrent. Ce qui fait mal, c'est tes envies, moi le témoin de ta vie. Touche, c'est toi, le son de ta voix. Ce qui fait mal, c'est tes bras, qui s'ouvrent à d'autres que moi. Ce qui me tue, c'est ton cœur, ces battements me leurrent. Ce qui fait mal, c'est tes envies, moi le témoin de ta vie. Yeah. C'est toi, ce qui fait mal, c'est toi. Ce qui me tue, c'est toi, c'est toi. Ce qui fait mal, c'est tes envies, moi le témoin de ta vie. Mes désirs sont-ils à ce point condamnables? Il en est un qui te comblera, César. Je porte en moi le fruit de notre amour. Un enfant. Oui, un enfant. Ton héritier, César. L'Égypte sera liée à Rome pour l'éternité. À présent, nos destins sont unis à jamais. Je te demande une faveur, César. Laisse-moi rentrer en Égypte. Je dois occuper mon trône à nouveau et donner à notre enfant un avenir digne de son rang. César sera là d'une minute à l'autre. Le temps presse. Mes amis, il va venir déposer une motion au Sénat autorisant la polygamie. Je le tiens de source sûre. Ce qui lui permettrait d'épouser Cléopâtre et de faire de Césarion son héritier. Rome tomberait ainsi sous le joug de l'Égypte. C'est une honte!
pouvons plus subir de telles humiliations. Oh, César pensait peut-être siéger au Sénat en divinité, sur un trône en or. Quand on pense qu'il a même rejeté la couronne, qu'Antoine a tenté par 3 fois de lui offrir. Une fan de plus pour déguiser son ambition. Bientôt le nouveau calendrier portera son nom. Et il en sera de même pour chaque rue, chaque temple. Et la moindre pierre que vos pieds fouleront, tout sera à son insigne. Il ne peut condamner ainsi la République. Patience, mes amis. Dans quelques heures, il présidera le Sénat. Et c'est en public que nous frapperons pour le bien de la liberté. César n'a jamais su déjouer les complots. Nous devons agir. Vite! Mes amis, Rome va bientôt renaître sous un nouveau jour. Ma reine! César! Il vient d'être assassiné. Il a été poignardé au Sénat par Brutus, ce traître qu'il considérait comme son propre fils. Vous devez quitter Rome au plus vite. Rome nous dévoile enfin son vrai visage. Fuyez! Tous les conspirateurs seront bientôt là pour achever leur besogne. Ta vie et celle de ton fils Césarion sont menacées. Antoine a raison. Tu n'es plus rien ici, qu'une étrangère à éliminer. Rentrons à Alexandrie. Tu dois reprendre en main le sort de l'Égypte. Je vous ferai escorter par quelques fidèles jusqu'au port. Comment faire encore confiance à un Romain? Va-t'en! Nous n'avons pas le choix. Acceptons l'aide d'Antoine. Et préparons notre départ. Je vous accompagnerai si je le pouvais. Mais avant toute chose, je dois venger la mort de César! Tout s'écroule un jour ou l'autre, même si on ne veut pas le reconnaître. Quand ce jour frappe et force la porte, on n'est jamais prêt à se soumettre. On se refait. Quand le sort en est jeté, qu'il s'est mis en travers de ta route, dis-toi qu'il faut bien t'en détacher. Rien ne sert encore de t'accrocher à tes doux. Là-bas le ciel te connaît, il berce encore un peu ton enfance. Dis-toi qu'il faudra t'en rattacher, il y a toujours une étoile à